Бүгін Саха телевидениеттен радиотын көміз колыға, Саха радиотын кейхенге беретін шеф-редактора, ұйтатчы, аға састақ бері ділағым Эдуард Урдық бейін сағын үбілуін білетер. Белекінінен кенені бері ділағтырағы ділетті бет, Саха көрдері ретінер компания түгір Эдуард Урдық 1909-ын бір сылаққа Олунега дикторынан кәлбет. Олынене пекір көмілі хөтчетінен Сапқосқа ұрбучынан үлелебет. Сүрбес әтті сылтухары беріне ләқті күлелен үгіз күретчі мақталын ұлла. Кені бүгін култура телевидене тұйгуна көхті қапшественник профсоюз үлігеті. Егін күрутын істің егерек. Мен бір коллективын, түрәуіт коллективын дейкпін десеп, олыс істіңдік егеректік әғәдділәті, онын мен олыс мақтанамын, онына білін тұрар сағабыт серен істәйтшілергер, онына көрәтшілергер барға мақтал мен әйханан үлелевін.